Dostlar selam, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Everest'in Red Switch mekanik klavyelerinden bir tanesi olan Everest KB GX8 adlı mekanik klavyeyi inceliyoruz. Fiyat bilgisiyle beraber ürünün beraberinde geldiği kutuya bir göz atalım. Ürünün fiyatı 250 liradan başlıyor, 300 liraya kadar çıkıyor. O civarlarda bulma şansınız bulunuyor dostlarım. Ürünü satın aldığınız zaman karşınıza böyle bir kutuyla geliyor. Öncelikle dikkatimizi çeken şey klavyenin Türkçe Q dizilime sahip olması. Mekanik Red Switch bir klavye ve aynı zamanda Rainbow aydınlatması bulunuyor. Herhangi bir şekilde RGB değil arkadaşlar. Sağ tarafa geldiğimiz zaman da 26 tane tuşun anti-ghosting özelliğini desteklediğini görebiliyoruz. Dikkatinizi çekmiştir. Üzerinde bir bilek desteği bulunuyor ancak böyle hafife alınacak bir bilek desteği değil. Bildiğiniz yumuşacık deri bir bilek desteği bulunuyor. Bu klavyenin zaten bana sorarsanız en büyük avantajlarından ve aynı zamanda beraberinde dezavantajlarından bir tanesi de bu arkadaşlar. Avantajı böyle bir özelliğin bulunması, dezavantajı ise arkadaşlar her ne kadar mıknatıslı bir yapıya sahip olsa da mıknatısları aşırı güçsüz olduğu için çok fazla böyle bir çekme kuvveti bulunmuyor. Bu özelliğine birazdan geleceğim. Bu özellikten kastım bu dezavantajına birazdan geleceğim. Öncelikle bilek desteğini bir kenara bırakıp klavyenin kendisinden bahsetmek istiyorum. Klavyede herhangi bir şekilde örgü kablo bulunmuyor. Standart normal bir plastik kablo ile beraberinde geliyor arkadaşlar. Klavyenin kendisine baktığımız zaman standart mekanik klavyelerden biraz daha farklı olduğunu görebiliyoruz. Örnek veriyorum, şöyle elimde bir tane Motospeed CK104 var. Şöyle alt kısmını görüyorsunuz, switchleri falan görebiliyorsunuz. Ancak bu biraz farklı tasarlanmış. Mesela şöyle yan yana kıyaslarsak alttaki klavyede switchleri falan görebilirken bunda öyle bir şansınız bulunmuyor. Buradaki ek parçadan kaynaklı alttaki kısma erişemiyorsunuz, göremiyorsunuz. Klavyenin genel görüntüsü, tasarım detayları falan hoşuma gitti. Şuradaki space tuşumuzun üzerinde bir tane Everest logosu bulunuyor. Aynı zamanda yazısı bulunuyor. Bu turuncu veya kırmızı diyelim. Kırmızı bir şekilde aydınlatılmış. Aynı şekilde üzerindeki şeritle beraber. Sol taraf sarı, orta turuncuya kaçan bir kırmızı. Burası mor, burası turkuoza kaçan bir renk aynı şekilde. Burası da hafiften pembe. Yani Rainbow aydınlatma bulunuyor. Herhangi bir şekilde tuşların ışıklarını değiştirme şansınız bulunmuyor. Sadece tuşların modlarını değiştirebiliyorsunuz. Tuş ışıklarını değiştirme biliyorsunuz. Sadece RGB klavyelerde oluyor. Rainbow klavyelerde böyle imkanlar bulunmuyor. Işıklandırma sistemine gelmeden önce bir sağına soluna bakalım. Aslına bakarsanız arkadaşlar tasarım detayından dolayı, buradaki ek parçadan dolayı klavye biraz kalın gözükebiliyor. Ancak normal mekanik klavyelerle neredeyse aynı yüksekliğe sahip olduğunu belirtebilirim. Arka tarafında da işte model adı, marka numarası falan yazıyor. Altında yükseltici mandalları bulunuyor. Bunları açabiliyorsunuz. Bunu açtığınız zaman altında herhangi bir şekilde sünger bulunmuyor. Ancak kaydırma konusunda kaydırmadığını söyleyebilirim. Özellikle şuradaki yumuşak petler kaydırmama konusunda bayağı bir avantaj sağlıyor. Çünkü gerçekten tırtıklı ve yumuşak yapısından kaynaklı masaya tutunuyor klavye. Böyle kayma falan yapmıyorsa rahatsız etmiyor. Normalde biliyorsunuz birçok mekanik klavyede, birçok ışıklı mekanik klavyede ışıkları şu şekilde ayarlarsınız. F tuşuna basarsınız, insert'ten veya delete tuşundan veya home tuşundan bunları değiştirirsiniz. Bunda bu şekilde yapılmamış ek bir ışıklandırma tuşu atanmış. Bu tuş üzerinden modları değiştirebiliyorsunuz veya ışıklandırmayı tamamen kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda ok tuşlarıyla da bunun ışıklandırma sistemini, yüksekliğini alçaltıp yükseltebiliyorsunuz. En yüksek seviyeye veya en düşük seviyeye getirdiğiniz zaman herhangi bir şekilde bir uyarı ışığı yapmıyor. Bunu siz kendiniz anlıyorsunuz yükseklik seviyesinden veya alçaklık seviyesinden. Evet, şimdi modlardan bir bahsedelim. Öncelikle böyle bir sabit renk modumuz var. Herhangi bir olayı yok. Sadece ışıklar sabit bir şekilde yanıyor. Basalım. Bunda ne yapıyor? Bunda arkadaşlar yanıp sönüyor. Bunun hızını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ok tuşlarıyla bunları ayarlama şansınız bulunuyor. Buna kısacası nefes alma modu diyebiliriz. Tekrardan basıyorum. Bu mod benim hoşuma gitti. Üstten komple ışıkları alıyor, aşağı kadar getiriyor. Yine aynı şekilde hızlandırma imkanınız bulunmakta. Tekrar değişelim. Bu seferki de işte alttan yukarıya doğru gidiyor. Bu arada her modun hızı kendine göre değişiyor. Örnek veriyorum, bir moda girdiğiniz zaman, hızı arttırdığınız zaman başka bir moda girdiğinizde o modda o hızdan başlamıyor. O mod kendi standart hızıyla başlıyor. Siz tekrardan yükseltmek veya alçaltmak zorunda kalıyorsunuz. Değişelim bunu da.
Bunda da ortadan sonlara doğru gidiyor. Hemen hızını arttıralım. Şu an bende bayağı kuvvetli bir ışık olduğu için ışıklar çok fazla gözükmeyebilir. Çünkü zaten şu anda arkamda 4 tane perde bulunuyor. Tepemde bir tavan lambası bulunuyor ve aynı zamanda spot ışığı bulunuyor. Bu yüzden ışıklar az geliyor olabilir. Ancak gerçekten de net bir şekilde söyleyebilirim ki arkadaşlar, çok yüksek seviyeli bir ışıklandırma sistemi bulunuyor. Gerek yüksek ışık olsun, gerek düşük ışık olsun, işinizi rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu da bastığınız kısmı şu şekilde aydınlatıyor. Birçok mekanik klavyede bulunan bir mod bu da arkadaşlar. Bu da biraz böyle farklı, tam sönmüyor. Hafiften böyle dalgalanma efekti falan veriyor. O kadar inanılmaz fazla modu bulunmuyor ancak modlar işinizi görüyor mu? Görüyor. Ve tek tuş üzerinden çok rahat kontrol edebiliyorsunuz. Bu benim hoşuma gitti. Fn tuşuyla herhangi bir kombinasyona ihtiyaç duymuyorsunuz. Keşke bütün mekanik klavyelerde şu tuş yer alsaydı dostlar. Bilek desteğinden de bahsedeyim. Ardından işte switch kalitesinden, oyun performansından, tuş kalitesinden vesaire bahsedelim. Şimdi dediğim gibi bilek desteğinin bulunması ve aynı zamanda bu bilek desteğinin bu kadar yumuşak olması çok büyük bir avantaj. Çok büyük bir avantaj ancak keşke bu kadar güzel bir bilek desteğinin uç kısımlarına, yani bağlantı kısımlarına kaliteli bir mıknatıs sistemi konulsaydı ve bu klavyeyi çok rahat sımsıkı tutabilseydi. Ancak bunda öyle değil. Mıknatısları ya hiç yok ya da çok zayıf mıknatıslar kullanılmış. Çünkü herhangi bir çekim kuvveti bulunmuyor. Çok hafif bir şekilde. Bu da işte zamanla oynama yapıyor. Mesela sola doğru kayıyor, sağa doğru kayıyor veya arkaya doğru geliyor. Böyle durumlarla karşılaşabiliyorsunuz. Bilek desteğinin altında da şöyle toplamında 6 tane pet bulunuyor masanızda kaymasın diye. Tabii ki bunlar da yine güzel olmuş. Her ne kadar mıknatıs sistemi zayıf olsa da bunların bulunması gördüğünüz gibi masada sallanmasını, kaymasını engelliyor. Bilek desteği güzel ayarlanmış. Elinizi klavyenin üzerine koyduğunuz zaman tamamen bileğinizi güzelce destekleyebiliyor. Tuşları rahatlıkla kullanma durumunuz bulunuyor dostlarım. Bu şekilde. Bu arada bana gelen bu üründe herhangi bir şekilde tuş çıkartma aparatı çıkmadı. Ki zaten tuşları çıkartabilmeniz için gerekli aralık bulunmuyor. Yani mesela biliyorsunuz ki tuş çıkartma aparatı ucundaki çentikler sayesinde dibe kadar gidiyor. O çentikler alttaki yeri kavruyor ve çekiyorsunuz, geliyor. Ancak bu klavyede dediğim gibi boşluklar çok az olduğu için zaten elinize herhangi bir tuş çıkartma aparatı bulunsa bile bunlarda kullanabileceğinizi düşünmüyorum. Dediğim gibi aralık çok az. Bu tuş çıkartma aparatının araya girebilmesi için yeterli değil arkadaşlar. Tüm tuşlar için söylüyorum. Sadece buraya örnek vermiyorum. Hepsi için maalesef bu şekilde. Yani örnek veriyorum, kirlendi, içine bir şey kaçtı. Çıkarmakta zorlanabilirsiniz ancak diğer mekanik klavyelerde ulu orta olmadığı için, çok fazla köşeleri geniş olmadığı için içine her türlü şey girmiyor. Örnek veriyorum, benim şu an kullandığım CK104'te sürekli içine işte kırıntılar giriyor. Leblebi yesem leblebi bile içine giriyor. Ancak bunda boşluklar ufak olduğu için bunda kolay kolay içine kir, toz kaçacağını düşünmüyorum. Zamanla bu kendini gösterecektir ancak tuş çıkartma anlamında ergonomik olduğunu söyleyemem. Tuşlar kolay kolay çıkmıyor. En kolay çıkan tuştan örnek vermek istiyorum. Şöyle ESC'yi çıkarıyoruz. Ve gördüğünüz gibi klavye arkadaşlar Red Switch bir mekanik klavye. Ben her zaman Red Switch klavyeyi daha başarılı buluyorum. Daha başarılı bulma sebebim, basış hissiyatı anlamında, yumuşaklığı anlamında Blue kadar sert değil. Ses anlamında Blue kadar rahatsız edici değil. Çok tatlı bir sesi var arkadaşlar gerçekten. Hani çok sessiz değil, çok da sesli değil, tam ortasına kavuşmuş hali Red Switch. Bu yüzden ben Red Switch klavyelerin sesini çok başarılı buluyorum. Tek dezavantajı ne oluyor? Bu sadece bu klavye için söylemiyorum. Bütün Red Switch klavyelerde böyle. Bazen tuşa basıp basmadığınızı anlamıyorsunuz. Bunu birçok Red Switch klavye kullanıcısı yaşamıştır. Oynuyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz ama bastığınız tuşa bazen farkına varmıyorsunuz. Çünkü gerçekten tuşlar yumuşak. Özellikle zaten bu klavye biraz daha yumuşak olduğu için böyle durumlarla karşılaşabiliyorsunuz. Zamanla alıştıktan sonra bunlar düzeliyor dostlar. Hemen sağ üstte görmüş olduğunuz gibi bir işte Windows tuşu falan var. Numlock tuşu var. Numlock tuşunu buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Bildirim ışığı burada yanıyor. Caps Lock da aynı şekilde veya Fn tuşundan Windows'u kilitliyorsunuz. Windows kilitlediğiniz zaman da burada bir ışık yanıp sönüyor. Fn tuşuyla Windows kilitleme olayı şu şekilde. Oyun oynuyorsunuz. Eliniz yanlışlıkla Windows tuşuna değiyor ve oyunu alta atıyor. Bunu engellemek için Fn tuşuna basıp Windows tuşuna bastığınız zaman kilitten görmüş olduğunuz üzere bunun Windows sekmesini açma özelliğini devre dışı bırakıyor. Tuşu etkisiz hale getiriyor. Oyun performansı anlamında CSGO ve Forza Horizon gibi oyunlar oynadım. Forza Horizon biliyorsunuz direksiyon setiyle oynamayı gerektiren bir oyun, ancak ben klavyeyle oynadım ve buna rağmen arkadaşlar yumuşak olmasından kaynaklı oyunu oynarken, işte space tuşunu kullanırken veya WASD tuşlarını kullanırken bana hiçbir zorluk yaşatmadı. Oyunlardaki yumuşaklığı sizi yormama anlamında, ergonomi anlamında olumlu geri dönüş yapıyor. Sessizlik açısından da zaten büyük bir avantaj, çünkü odanızda biri kalıyorsa veya evinizde aileniz yaşıyorsanız sizi zora sokacak bir klavye değil. Blue Switch mekanik klavyelerde olduğu gibi. Arkadaşlarınızdan veya çevrenizden küfür yedirtmiyor. İşte Fn tuşundan müzik menüsünü, sesi açma kapatma menüsünü, komple sesi kapatma menüsüne, maillere vesaire erişebiliyorsunuz. Kısa yollar F tuşlarına F1'den F12'ye kadar
atanmış. Bunlar üzerinden işlem yapabiliyorsunuz dostlar. Şimdi klavyenin avantajlarını ve dezavantajlarını size ufak bir şekilde not geçeyim, özet geçeyim. Bence böyle kaliteli bir bilek desteğinin bulunması büyük bir avantaj. Tek dezavantajı mıknatıslarının zayıf olması ve burayı pek iyi tutmaması. Işıklandırma sistemini başarılı buldum. Işığın parlaklığı gerçekten arkadaşlar yüksek ışık olmasına rağmen yeterli. Aynı zamanda tuşların basış hissiyatı olsun, red switch'in kalitesi olsun, 50 milyonluk tıklama ömrü olsun. Gerçekten de başarılı. Hem uzun ömürlü hem çok rahatsız edici bir sesi bulunmuyor hem de yumuşak bir klavye. Mod konusunda inanılmaz fazla mod bulunmuyor. Çok böyle hiç alışagelmediğimiz modlar bulunmuyor. Ancak standart bir kullanıcı için işini fazlasıyla görecek güzel modlar da yer alıyor. Çok fazla yok. Çok fazla gösterişli modlar yok. Ortalama olarak modlar yer alıyor. Çok fazla mod konusunda bir şey beklememek gerekiyor. Işıklandırma kalitesi güzel. Switch kalitesi güzel. Bilek desteğinin yumuşaklığı ve kullandığı malzeme kalitesi güzel. Klavyenin genel görüntüsü güzel gözüküyor. Ben şu an mesela CK104 varken bunu kullanıyorum. Neden? Çünkü görüntü şöleni bulunmuyor. Böyle sade seviyorum ben zaten. Sade bir klavye. İşte red switch sessiz, yumuşak ve bilek desteğinin de deri olması büyük bir avantaj. Bu saydığım şeyler bu klavyeyi kullanmam için sebeplerden birkaç tanesi oldu. Benim hoşuma gitti. Her konuda beğendim. Birkaç tane tabii ki dezavantajı bulunuyor. Bilek desteğinin mıknatısı olsun, tuşların kolay çıkamaması olsun, içerisinden herhangi bir şekilde tuş çıkartma aparatı çıkmaması olsun. Böyle ufak tefek hataları bulunuyor. Ancak dediğim gibi oyun performansı anlamında da CSGO oynadım, Forza Horizon oynadım. Hiçbir şekilde beni pişman etmedi. Tuş kalitesi, ışıklanma kalitesi, genel malzeme kalitesi başarılı, bileğinizi yormayan bir klavye. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Destek için abone olup beğenmeyi unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.